Mwadzuka bwanji mabwana anga olemekezeka pa group lathu ili, group la achinyamata lankhulani, achinyamata tulutsani liwu lanu, achinyamata musamafinyike kapena kuti kuponderezedwa. Dzikoli ndi lanu, wolidyerera ndinu, zizichita kukanikani nokha. Ah, chomvetsa chisoni, chomvetsa chisoni, chomvetsa chisoni kwambiri kwa abale ndi alongo amene muli mdziko muno ndi kusadzidziwa pa chimene muli, kusadzidziwa nokha pa chimene muli. Zoti anyamatanu ndiye atsogoleri amawa munaziiwala kalekale, m'malo mwake lero muli busy polimbana ndi kuyang'ana za mitundu, zipembedzo ndi zigawo. Pempho langa, nthawi yakwana kwa inu anzathu achinyamata alero pogwiritsa ntchito mawu aja akhala akunenedwa ndi akuluakulu kumbuyo konseku, wonena aja kuti limbikirani sukulu, anyamatanu ndiye atsogoleri amawa. Ndiye mawa lija linakwana kalekale powona anyamata ena ndi ena mukulimbikira kujoyina nawo pandale. Tinachiona ngati cha nzeru kuti tsopano anyamata mwayamba kuzindikira kuti tsogolo lanu lidakwana, mawa lija lidafika. Mufuna kuwaombola akuluakulu pa mavuto amene ali nawo, mufuna kulandira chikatundu chimene akuluakulu chikutilemera, posadziwa kuti anyamata ake mudzakhala anyamata azintchito zolepheretsa, zopanda tanthauzo, zoyang'ana mitundu, zoyang'ana zigawo, zoyang'ana zipembedzo, pamene chonsecho vuto lathu la ife ndi utsogoleri wotitumikira ngati Amalawi. Tikadakhala timazindikira maufulu athu bwinobwino, tikadakhala timazidziwa tokha maufulu athu kuti tiziagwiritsa ntchito, azitigwirira, ndiponso ife tizizindikira kuti voti yathu imene timadzuka mmawa ndi kukakhala pa laini ndi kumalembetsa voti, tikadaidziwa voti ija ndi mmene amanenera anthu andale amene lero lino akutiponderezawa kuti voti yathu ija ndi chingwanje, timatha kuchotsa chonyasa ndi kuyika chabwino chimene ife tikuchifuna, lero lino sitikadakhala pa mavuto ngati amene tiliwayi. Mavuto awa akutipeza mu zifukwa ziwiri, zitatu, zinayi zovomerezeka ku mtundu wa Malawi. Vuto limene lili ndi ife Amalawi, sitimadzipanga research tokha, timangoziyang'ana pa chimene tili. Timagwiritsidwa ntchito ena mwa ife chifukwa cha umphawi kuti anthu ena azitisandutsa makwerero awo. Mphamvu ya voti yathu imafafanizika, imakhala tsopano voti yathu yopanda ntchito kwa ife. Ifeyo amadzatinyengerera ndi voti yathu ija mu nthawi yowavotera, koma akangoti iwo tasankha kukhala mtsogoleri, nthawi yomweyo amatiponyera makoko m'mitu mwathu, iwo nkumadyerera. Izi zimabwera chifukwa cha anthu azipembedzo, azibusa, angakhale mashehe, anthu azipembedzo komanso angakhale achikunja amene timayang'ana za mitundu, za zigawo ndi zipembedzo, pamene dziko lathu koma likuwonongeka. Izi tatiyeni Amalawi lero tiyambe kuyang'ana patsogolo pokumbatirana tonse Amalawi ngati amodzi, Nsanje to Chitipa, Nkhotakota to Mchinji, pofunitsitsa ifeyo kudziwombola tokha kuti mwina tsiku lina nafenso voti yathu ndikumaimverera voti yathu ndikumatiwombola pa mavuto amene tikukumana nawo woponderezedwa ndi mautsogoleri olephera ngati amene tili nawo lerowa. Tatiyeni tsiku lina tisiye kuyang'ana zaulere. Tatiyeni tsiku lina tizimvetsa mfundo zimene atsogoleri athu amabweretsa. Zaulere palibe amene angapindule nazo, ndipo ndizoona. Zaulere palibe amene angapindule nazo, ndipo ndizoona. Akuluakulu, chaulere sichilemekeza. Nthawi inake kunali munthu wolemera kwambiri mdziko la America, wolemera kwambiri dziko la America komanso mwina kuphatikizapo dziko lapansi. Musatalikire, mukapanga overload. Koma Kapena mukangolowa madzulo. nthawi inake litasokonekera banja lake, iye uja anatenga 75% ya chuma chake kumpasa mzimayi. 75% ya chuma chake ndikumpasa mzimayi amene anasiyana naye banja uja. Nanga amayi ndi abambo, anyamata ndi atsungwana, munaona chimene chinachitika? Koma ati iye uja amene anachotsa ndalama zonse zija sadasauke, anapitizabe kukhala wolemera ngati mmene analili. Koma uja wopasidwa uja anapezeka kuti akusauka, akusauka, akusauka mpaka chuma kutha. Izi ndi zimene zimachitika kwa munthu wolandira chaulere chimene sadakhetsere thukuta, palibe chimene angapindule. Koma amene amagwira ntchito ndi kukhetsa thukuta lake. Ndiye ifeyo Amalawi tizindikire kunena kuti zaulere zimene amatinamiza nazo, kandi fetereza mukuti 10,000, 10,000 pamuzi, kuti muyang'ana amalandira anthu awiri kapena atatu, mwapindula chani? Mavuto angate olo pa community po, mavuto angate fetereza ulandira anthu awiri kapena atatu, muzi wa anthu 100, anthu 100 akadyesedwe ndi anthu awiri. Zimenezo kumalawi tikuziona ndi boma la DPP pansi pa utsogoleri wa Peter Mutharika ndi chipani chawo cha DPP. Sikuyamba, ngakhale ulendo wina uja anationetsa mbonaona zimenezozo. Koma Amalawi, vuto limene tili nalo kuzamvetsa. Tatiyeni lero atsogoleri tiziyamba tawamva mfundo zawo zimene akubweretsa pa ground. Taona ndi a Sameer Suleman amene lero ali speaker wa ku Nyumba ya Malamulo, amene analiyusa dziko la Malawi nsanje tuchitima ngutatu chipowanamiza nkumalalikira kunena kuti akuti adadi andituma, adadi andituma kuti ulendo unowo nyumba iliyonse pamanyumba kandi 1 million 20 million chakuti kandi 20 chakuti million chakuti, tikunena nyumba iliyonse, ankanena kuti azipereka thumba limodzi, matumba four four a fertilizer. Ndipo Amalawi osolowera zaulere munayimbira m'manja. Zotsatira zake, fertilizer asada kupaseni, koma Mmalawi ali chete, osapita ku Nyumba ya Malamulo ukafunsa kuti a Sameer Suleman, munkati na mnauza Amalawi kuti mudzapasa fertilizer matumba four four aulere kuti athire m'minda kuti Amalawi azimva bwino, mpaka na pano kuli chete. Zotsatira zake, Mmalawi kukhalabe oponderezedwa mpaka na kalekale chifukwa chodalira zinthu zaulere. Nkhani ndiyakuti angakhale anthu anzeru ife amene amatiuza akuti mukamapemphapempha sizingathandize chilichonse. Wowapempha aja siku ngati atakhala wanzeru akuti kuli bwino akugulire mphesa, mphesa kaya mati mphesa kachowedzera chija, ndiye akakupasani chimene chija, ino muzikawedza nokha, kusiyana kuti muzikapemphapempha ndiwo. Koma muzikawedza nokha nkumakapa nsomba. Mukamakapa nsomba ija daily panyumba panu pazisintha, moyo uzisintha. Nsomba zina muzigulisa, nsomba zina muzidya, moyo wanu nkumasunda. Kutanthauza kunena kuti mfundo zimene zinabweretsa anyamata achisosera amene mbiri zawo nzabwino pa mayiko 52 amene ali mu Africa muno, amene ali Atupele Muluzi, amene akhala akulalikira kuti Amalawi sikuwapasa zaulere koma Amalawi kuwapezera zochita. Zochitazo ndi zoti iwowo azikhala ndi makobidi. Akakhala ndi makobidi, chakudyaso akhala nacho. Azikhala ndi kulima, akakhala ndi chimanga, ndalamazo azikhala nazo wokha, azidzipangira wokha. Ilo ndiye tsogolo la dziko, osati kuwapasa anthu zaulere. Zaulere zilibe ntchito, zimatukwanitsa, koma kuwapezera zochita. Ndiye nchifukwa yake Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF anabweretsa mfundo ya Malawi First. Amayi ndi abambo, anyamata, atsungwana, dziko muno ndinu anthu ophunzira ambiri. Bungwe la ujeni, mfundo ija inabweretsa Atupele Muluzi kuti business first. Business first ija ndi mfundo yayikulu kwa anthu amene ali ochetelera, wopanda jealous m'mitima mwawo, amene amalidziwa dziko mmene limayendera. Amene amadziwa economy imene imafunikira mdziko kuti iziyendera, business first ndi mfundo yayikulu kwambiri imene dziko lita kutukuka mosavuta, kusiyana ndi kumatenga misonkho yathu kumakagula chakudya, nkumatipasa, nkumatinamiza kuti akutipasa chaulere, pamene zonsecho ili misonkho yathu. Timapindula chani? Komanso nanjinanji misonkho yamangotulutsa ndikugwiritsa ntchito iwo, ndikumadya iwowo, inu kumango kumatani pula pakamwa, nkumakunamizani kukuti tikupasani fetereza, fetereza ausakupatsaniso. Ndizomvetsa chisoni chifukwa chodalira zinthu zakulera. Tatiyeni nthawi zina tizimvetsa, tizimumva munthu, mfundo zimene zikubweretsa pa ground, kuti kodi pamene papa utsogoleri uposapa akuluakulu, jealous down. Tatiyeni timtayire mtengo Atupele Muluzi, chipani cha UDF. Ndi nyabata yekhayo, ngakhale ulendo waku debate umene anakakumana ndi Akabambe, ndiye kayo amene analangula chilungamo powalemekeza Amalawi ndi kuwakonda Amalawi, kuti ifeyo tidzayang'ana mtengo wa nthawi imene economy imene tidzayendera, ndiye pamene titi azaone mtengo, kuti mtengo tipange bwanji kuti Mmalawi aliyense adzatokwanisa kugula fetereza. Koma zoti ife tikatenga boma, tikadzatenga boma tidzayika fetereza pa 50,000, nanga economy ikadzati yasintha pamene popo, kodi fetereza anthu akazaona ti akukagula 60,000, sadza kumudwa? Asayake adzakumudwa. Ndi Atupele Muluzi zimenso anakana. Pokana Atupele Muluzi ananena kuti ineyo tizaona economy imene imayendera, kuti Malawi aliyense kuti adzafike pokwanisa kugula fetereza, tizapange bwanji, ndiye tidzakhala pansi. Umene uja ndiye utsogoleri. Koma Amalawi, utsogoleri umene uja uja ndi mfundo zimene zija munaziyang'anisa msana ndi kukakhulupirira a Peter Mutharika ndi chipani chawo, zabodza zokhazokha, powabwatika Amalawi. Nsanje, to Chitipa, Nkhotakota, Mchinji uku, mbali inayi ma activist akunamizani, ulendo wa Ntanyiwa, a Bakili Muluzi TV akukunamizani kwinako, ulendo wa Lodne Munianane, ulendo wa Asalo akukunamizani, mbali inayi ulendo wa Alaiton Mangochi, ulendo wa Boni Kalindo ndi Pastor Shumba, ulendo wa Chinadamiwa akukunamizani kuti bwala adadiwo, bwala adadiwo. Koma adadiwo mmutu mwawo mulibe chilichonse chifukwa cha ukalamba, kulibe kuthekera kwa mtundu uliwonse. Dziko limadziwa kuti iwaja ndi nkalamba, anthu amadziwa kulikonse, amadziwa kuti iwaja ndi over age. Koma Amalawi munazikakamiza kwapasa support, mukudziwa kuti palibe chimene ati achite koma kubetsa misonkho ya Malawi ndi kumene kuti adzakhale, chifukwa adzangokhala ngati chikwangwani. Lero kuti ndizoona, mukumva inu, ngakhale ku office ya vice president imene akuvutikira, akulumana okaoka. Koma zonsezi ndinu Amalawi amene munakweza kamba mumtengo, kuti basi Amalawi aziona zipsinjo mmene tikuzionerapo. Mwina nkutheka pano tazindikira, mwina nkutheka panopo tazindikira kuti ndale zoyendera utundu si ndale zabwino. Mwina nkutheka pano tazindikira kuti ndale zoyendera zipembedzo timazipweteketsa tokha, si ndale zabwino. Azibusa azingolalikira zakumwamba. Za nkhani ya mavoti ya ndale iyi awasiye Amalawi apange ufulu wokha, wosati zowauza zochita ayi, chifukwa anthu ambiri mwa ife timamva kwambiri zolangula za abusa. Timaona ngati akalangula abusa, ngati abusa awo salakwa, ngati abusa awo salakwitsa. Ndiye timangoti zimene alangula abusazo ndiye ngati zoona, chifukwa amayamba nkukomesera zichewa, pamene zonse zimene akulangula zabodza. Amalangula chonchija anzanu aja, azibusa aja, kaya ndi mashehe, akulandira ndalama kuseliku kudzera kwa anthu andaleko. Ndiye inu kumakubwatikani mmasunagogemo, mmachalichimo, ncholinga choti inuyo mukamati abusa zimene alangula zomwezo zili zabodza. Chonde, please, ulendo pano tsopano Amalawi muzindikire kunena kuti si mbusa ndi amene angakupangirani tsogolo lowala la inu Amalawi ayi, si shehe ndi amene angakupangirani tsogolo lowala la inu Amalawi ayi. Tsogolo lowala umadzipangira iwe wekha ndi mmene ukuonera. Awanso ndi anthu ngati wina aliyense, amadya, amapita kopitako nkukachosa chakudyacho, amabweranso, amadyanso chimodzimodzi wina aliyense. Ndiye asamachulutse kutinamiza. Lero kupwetekeka konse kumene tikupwetekeka Amalawiku chifukwa cha azibusa, chifukwa cha mashehe, chifukwa cha mafumu ndi anthu ena wotero amene anagwiritsa ntchito kuphwanya ufulu wa Malawi pofuna iwo kuzilipira wokha. Pomapasidwa dipo kuchokera kwa anthu andale amene iwo anakonzekera kugula zisankho ku mabungwe oyendetsa zisankho, kugula boma la Malawi mophwanya ufulu woyendetsa dziko lino. Angakhale kuti amazicha kuti iwo ndi maprofesa, mmene mmanenera ino achina akenu kuti ndi maprofesa azamalamulo, koma pa ground za uprofesa palibe, chifukwa akadakhala iwo aja profesa wa zamalamulo, ine ndikukhulupirira de sizikadatheka ku Electoral Commission kuja kukalandira pepala la anthu olephera amene ali ndi milandu ku koti, amene akuyembekeza kumayangama milandu ku koti. Sindikukhulupirira kuti bwenzi akulandira mapepala amene aja ulendo wa, ana, wa, wa, wa bungwe la Electoral Commission. Sizoona. Akanagwiritsa ntchito malamulo. Akadakhala a profesa kuti uprofesa ndi wa zamalamulo, sibwenzi iwo aja akupanga jump kugula aphungu, kupanga cross the floor mwadaladala, akudziwa kuti kumene nkuphwanya kwa malamulo, chifukwa anthu amakhala atavoteredwa pa independent, ena amakhala atavoteredwa kuchokera ku zipani, kwa anthu amene chipanicho amachikonda, amene sadachikonda chipani chimene akupita aphunguwo mwadaladala leromo. Koma lero tikunka kuti aphungu ambiri akukamukira kuboma, kuthawa kwathawa anthu amene adawavotera. Koma chonsecho bomalo, apresidentiwo, dzikolo, kabinetiyo ili du osasamala lamulo la cross the floor. Pali kulemekeza ufulu kumene kwa anthu kumene kundziko ino? Achina akenu amene mmadzicha ophunzira, pali kulemekeza pamene popo malamulo oyendetsera dziko? Okay, a president anapezeka ndi mulandu umene ujeni, anapezeka ndi nkhani yoti panabedwa ndalama yokwana 145 million imene anayibwezeretsa itatchulidwa, atakakambira aphungu mpaka kubwezeredwa ndi Adausi. Adausi anadzalengeza ngati mboni mu nthawi imene yali ujeni nduna yolankhulira boma kuti tabweza, tabweza. Kumeneko kunali kuphwanya kwa malamulo, izo zinali zoonekera, koma dziko likusangokhala chete ndi kukampasa support munthu wolepherayo mpaka nalero kumakapereka mapepala womuyeneretsa kuti ayimirenso pa mpando wa president. Ale Electoral Commission kulandira mapepala aja osaunikira zolakwika za munthuyo, koma mkungu alandira nkumulola kuti ayimirenso pa mpando wa president. Kodi kumeneko nkulemekeza maufulu a anthu mdziko, kapena kulemekeza ujeni, kapena kulemekeza malamulo kumeneko? Ndanga chabwino, cabinet yawo inapereka mapepala, koma onse ali ndi ma bail out mtumba woti akuyembekeza kukayanga milandu. Koma dziko ujeni ujeni bungwe la anti la la anti la anti la ujeni la Electoral Commission linalandira anthu aje mapepala ndikuwayeneretsa kuti akatani, akayimire. Mpaka pano milandu ija milandu ija mpaka inakhululukidwa ku makoti, koma popanda kukazengedwa, koma kungokhululukidwa kuti milandu imeneja inatha. Kodi kumeneko nkulemekeza maufulu? Kodi kumeneko sikuononga dziko? Kodi kumeneko nkulemekeza malamulo oyendetsa dziko? Answer yake ayi. Ndiye pano Amalawi ndimati titere: tiyeni tifufuze anthu amene ali ndi kuthekera m'mitu mwawo, amene ali ndi maganizo okonda dziko lawo, amene ali anyamata amene amadziwa kuti tsiku lina atakutula lero mpando pansi, tsiku lina nkufunazo kuti akapikizanso pandale, komanso amene alibe mbiri zonyasa, zoyipa, zobayiba, zotolatola, amene amati akamalangula ndi azinzawo amalangula zokha zimene zili za phindu, amene zaka zawo zochepa zakubadwa poyerekeza anthu amene akutibera misonkho yathuwa, amene ndithudi aliyense akudziwa kuti ngakhale maiko 52, kufuna osafuna, kaini wofafaniza mbiri zabwino mufafanize, koma maiko 52 kuchitira umboni kuti palibe mtsogoleri wa amene ali ndi zifundo zabwino, amene ndi makhalidwe abwino, amene amakonda dziko lake, amene sanabepo olo wamtambala ku msonkho wa Malawi atagwira maunduna 8 mboma la DPP, amene ndi Atupele Muluzi, chipani cha UDF, komanso akafika pa ground mfundo zake amatiuza zabwino, ndikupasa support. Chimene mmalekera kumpasa support munthu amene ndi chani, Amalawi, ngati mufuna dziko lanu kulipula pa mavuto amene tikumana nawo pansi pa utsogoleri wa DPP yoyamba imene inachotsedwa wa uyo uyo ndi utsogoleri wa Peter Mutharika, ndikudzabwera boma la Chakwera limenenso langochotsedwa pa term imodzi, amene amakagula fetereza kupushala. Fetereza kumfamasi, komanso kuphwanya kwa malamulo left and right, komanso kusakwaniritsa kwa malonjezo amene Amalawi amanamiza, mpakana kuchotsedwa mboma. Ndikuzabweranso boma lomwe lija limene munalichotsa wa uyo uyo lija powapondereza Amalawi misonkho yaweja, ndikuwabwezerezanso. Chinakoma chotani kuti 5 years yochepa yomweyi mpakana ino Amalawi kuyiwala kuti anthu akubaja awawo, koma nkumabwezereza mboma? Pamenepo mpamene ndimati Amalawi si amisala, Amalawi siopenga, sanazungulepo mitu. Sizingatheke kuabwezeresa anthu awawo mboma. Koma anthu awa anagwiritsa ntchito chinyengo choopsa kwambiri pofuna kupondereza mtundu wa Malawi, pofuna kubera misonkho a Malawi, pophwanya malamulo oyendetsa dziko lino kuti Amalawi azikhala mpungwe, azikhala mipungwepungwe, dziko lokhala lawo kumakhala kumasowesedwa mtendere. Ndikupempheni Amalawi, nthawi yakwana 2030 sikalekale. Kwa inu amene Mulungu angakusungeni ndi moyo, chonde please musazapange mistake. Tampaseni bomali Atupele Muluzi amene saopa ngakhale kupita ku debate. Achambuye anu amene mukuayika mbomawo paja ngakhale ku debate sanapite, ncholinga chobisa chilungamo kuti azizakukanirani kuti ifetu sitinapite kukasainira ujeni manifesto, sitinapite kukasainira manifesto ku debate, palibe chifukwa chotizengera mulandu. Koma Atupele Muluzi ndi Akabambe ndi amene anapita umene kukapereka mfundo zawo zowaunikira Amalawi ndi kuwakonda Amalawi moona mtima. Kotero ndikupempheni inu nonse Amalawi ndi akufuna kwabwino, ndikupempheni nonse Amalawi amene muli akufuna kwabwino kuti chonde musazapangezo mistake zosangasanga ngalamba ndi anthu opanda mitu yabwino ndi anthu amene alibe masomphenya wongoti ndadzionera njizi. Tasiyeni, mpase support Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF kuti tsiku lina Amalawi mudzasimbe lokoma. Voti yanu mudzayidyerere, voti yanu mudzayimve kukoma, voti yanu idzagwiritsidwe ntchito moyenerera, komanso voti yanu idzalemekeze maufulu anu achibadwidwe. Ndiye zokhazo mutamvota Atupele Muluzi chipani cha UDF kuti nanunso Amalawi mudzasangalale ngati mmene akusangalala mayiko amene akutsogozedwa ndi anyamata. Ine kwanga ndikukuunikirani mopanda kusankha mtundu, chipembedzo, nkale chigawo. Ine ndikungotengera kuti tonse ndife Amalawi. Za mitundu zilibe ntchito, za zigawo zilibe ntchito, za zipembedzo zilibe ntchito. Ali mavuto amene tili m'Malawi muno si azipembedzo, si azigawo, sinso a mitundu, koma mavuto athu ndikusoweka kwa utsogoleri wa masomphenya umene ukukhoza kutipula pa mavuto amene tikukumana nawo pansi poponderezedwa ndi maulamuliro wa anthu akubawa. Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni. Ndine m'bale wanu Muhammad Zuberi Hassan, kumpoto kwa boma la Mangochi, kumakanjira. Mulungu akudalitseni, zikomo.